Les 7 erreurs de débutant quand tu changes des disques et plaquettes, partie 2. Alors en partie 1, on a terminé avec le nettoyage du moyeu. Sauf qu'une fois qu'il est nettoyé, il y a deux écoles. Il y a ceux qui graissent et il y a ceux qui graissent pas. Nous, on veut pas rentrer dans ce débat, mais en revanche, si comme nous, tu fais partie de la team graissage, le seul conseil qu'on a à te donner, c'est que tu dois graisser de manière très légère. En fait, le but, c'est de pas créer une surépaisseur qui empêche le nouveau disque d'être en contact parfait avec le moyeu. Autrement, là encore, ça va créer un léger voilage du disque qui va se répercuter par des vibrations au freinage. Et pour le graissage des surfaces d'appui des plaquettes sur la chape, c'est la même histoire. Si tu le fais, c'est du très léger. Une fois que les plaquettes sont posées, c'est le moment de remettre en place l'étrier. Et c'est à ce moment-là que c'est hyper important de bien repousser le piston entièrement dans l'étrier. Comme expliqué en partie 1, si tu avais oublié d'ouvrir le réservoir de liquide de frein, ça va être compliqué. En fait, avec les disques neufs plus les plaquettes neuves, l'espace permettant de remettre en place l'étrier est très limité. Ça se joue vraiment à quelques millimètres, donc si le piston n'a pas été complètement rentré, ça rentre pas. Et enfin, la dernière erreur à ne pas faire, c'est quand tout a été remonté et que ta voiture elle est prête à repartir. Même avec un montage parfait, il te suffit d'oublier ça et tu te prends le premier mur en sortant du garage. En fait, faut surtout pas oublier de réappuyer sur la pédale de frein 2-3 fois avant de reprendre la route. Ça permet en fait au piston de venir réappuyer sur les plaquettes et de remettre le contact entre les plaquettes et le disque. Et vraiment, si tu le fais pas, le premier freinage que tu vas faire en sortant du garage, il se passera rien du tout. C'est tout bête, mais c'était la dernière erreur à ne pas faire. Si j'en oublie, t'hésites pas à nous le dire, hein.